Oh, yan. Malaki to, malaki. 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 Ay puta. Ay. Hindi, sakto lang pre. Sakto lang yung laki niya. Mukhang lapis yata eh. Ay, lapis. Tumalon. Lapis din. Sana hindi maputol yung breed natin. Hindi ganun kalaki yan. Yun. Yun. Hardcore. Buti hindi naputol yung ano natin guys. Ultralight natin. No. Oh, ito lang yung pain natin.